بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа марша догӀал массо а, Гуьмса, хьо марша вогӀал, ша верг марша вогӀал кху чохь. Бераш кхиорах лаьцна тахана дийцар дар, дуьйцуш дара кхой, Гуьмса. Дарс дара кхой, оршот дийнахьа бераш кхиорах лаьцна. ДӀадолда вай, Гуьмса? Иншааллах. Вай дарс севцна: كذلك علمهم الورع وترك المشتبه والمحرم. Иштта воспитание детей бохуш йолу тема ю-кх вай тахана, бераш кхиорах хьокъехь лаьцна. علمهم, Ӏамадехьа оцу берашна, ورع, набожность. Ай набожность аьлча вай, Ӏибадатах ду-кх хьуна, тӀаккха хьайн хьанал дерг даже дитар ду хьуна. Шек верг дитар, шек верг дитар, хьарам дерг дитар-м дуьйцуш дац вай. Кхуза والمحرم боху, والمشتبه, шек верг а дитар дӀаяйхьара. Телеграм дӀаяйхьара юха, кху хӀун леладо ца хаьа суна. Хьарам дерг дитар а, шек верг дитар а, варӀ дуьйна хьанал дерг дитар а, масалан, хьашт доцуш леладар. Цхьа дерг хуьлу-кх Ӏумарс лелош хилла боху дуй хьуна, иттанах хьанал хилчахь, царах цхьаъ хьаоьцуш хилла цо, ша дерг деш ца хилла цо. Царах шена хьашт дерг хьаоьцуш хилла цо оцу хьанал долчух. Ша дерг хьанал хӀума де аьлла ма дац и ша. Хьайна хьанал дерг дийр ду ахьа, тӀаккха ша дерг де аьлла дац иза. Иштта, قال الحسن بن علي-с боху, Ӏелин кӀант Хьасанас, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. حفظت, Делан Элчанегара Ӏамийра ша боху. Чу нах арабоьхуш бу моьтту суна. ХӀун боху Хьасан бин Ӏалис? حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанегара Ӏамийра ша: دع ما يريبك, хьо шек верг Ӏаддита ахь, إلى ما لا يريبك, шек доцучуьнга Ӏаддита ахь. Хьо шек волуш воцучуьнга Ӏаддита ахь. Масалан, масал далийр ду вай шуьга. اليقين لا يزول بالشك боху шариатский правило-кх. ШариӀатехь убеждение ерг дӀадала йиш яц хьуна боху, убеждение, ийман дерг, 100% дерг дӀадала йиш яц хьуна шеконца. Я хьадисаца цхьанний вай хьоьжучехь, цхьаволчо хӀун до, 100% шен хууш доцуша, масалан, тӀедоьжна долу хи дуй, иза нажас дуй те бохуш шек волий, цуьнах хьожа юьйхуш, и мичара даьлла ца хууш, и нехан балкон тӀе охьадоьжна делахь, нехан неӀ этта воллур ву и саг. И хӀун ду аьлча, дин ца довзар, Ӏилма ца довзар ду. Основе ша хи цӀена хиларна хьукам де цуьнан. Основе хи цӀена хилар хьукам де. Боссанца, я хьожанца, я чомаца хийцаделла дацахь иза. ТӀаккха цӀена ма дай и хи. Иштта в основе хьайн ламаз карахь хилара, а ламаз эций хаьа хьуна, карара даьлла я ца даьлла хууш вац хьуна. ХӀокху хьадисан тӀе а товжий цхьаволчо хӀун до, шек ву со олий тухий ламаз оьцу. Шек ву олий тухий тӀера бедарх хуьйцур ю цо. И бохург дац кхузахь. Кхуза лууш дерг и дац шуна. Масалан, саги цӀий дуй хьуна, хьуна хьарам дуй хаьа 100%. И саги цӀий Ӏанада йиш яц, саги ахча хьарам ду, цӀий а хьарам ду, даьхни а хьарам ду. Бахам, сий, дин, тӀаккха диннал тӀаьхьа дуй хьуна, цӀий ду-кх. Иштта оцу саги дуй хьуна, и дин а, цӀий а дуй хьуна, цуьнан сий а, цуьнан даьхни дуй хьуна, хьарам ду-кх 100%. И хьанал хила 100% доказательство хила еза хьан. Цхьана моллано бахарий, цхьа муфтис бахарий, хьенех-минехо бахарий аьлча, саг хьанал хуьлуш вац, цуьнан даьхни хьанал хуьлуш дац. А билгал хила дезаш ду и хӀуманаш. Билгал хила дезаш ду. Шек верг Ӏаддита боху хьоьга Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Хьасан бин Ӏалис аьлларг хӀун ду? حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم, ас Ӏамийна-кх Делан Элчанегара, دع аьлла, дита ахь. ما يريبك, хьо шеке верг дита ахь аьлла. إلى ما لا يريبك, хьо шек вер воцчуьнга дита ахь. أي الأمر الذي يشغلك وتشك فيه فاتركه. Хьо цхьа болх балахь дуй хьуна юкъаваккхаш, шек ваккхаш, дита ахь и хӀума боху. فاذهب إلى الأمور التي ليس فيها شبه. Шек воцуш долуш, стереотипаш йоцуш, ولا شكوك, шеконаш йоцуш, ولا ارتياب, юха иза шеконаш ю-кх иза. 100% цӀий хьарам дуй ма хаьий хьуна, тӀаккха ма кхийда ахь оцу нехан цӀий тӀе а, нехан сий тӀе а, нехан дегӀнин тӀе а, нехан керта тӀе а. Ма кхийда а дуй хьуна, нехан огороде а ма кхийда дуй хьуна. Иштта нехан дин тӀе хӀета-вети ма кхийда дуй хьуна. إذا رأيت قرشا, хьайна къирш, капек гахь ара Ӏуьллуш, ахча гахь бохург ду-кх. تشك فيه, шек ву хьо цуьнгахь. هل هو لك أو لغيرك؟ Хьан ду техьа, я нехан ду техьа аьлла, فاتركه لغيرك. Хьайна хьа а ца оьцуш, кхечунна Ӏаддитахь и боху хьоьга. ها هو الرسول صلى الله عليه وسلم, яра пайхамар ву-кх шуна, يرى في فم الحسن بن علي, Хьасан бин Ӏали багахьа, تمرة من تمر الصدقة. Багахьа финик дина-кх цуьнан. СагӀах, تمرة من صدقة. Хурма олу-кх вай цунах, تمرة من تمر الصدقة, сагӀах йолуш йолу. والصدقة لا تحل لمحمد ولا لآل محمد صلى الله عليه وسلم. СагӀа мегаш ма дац и даа, пайхамарна Мухьаммадан мегаш дац, цуьнан цӀийнан нахана а мегаш дац сагӀа даа. فيستخرجها من فيه. Багара хьайоккхуш ву кхунна Делан Элча цуьнан, صلى الله عليه وسلم, цуьнан багара и финик, хурма хьайоккхуш ву кхунна. ويقول له, цо цуьнга хӀун боху? كخ، كخ боху. ДӀакхосса, багара кхосса, дӀакхосса. أما علمت أنا لا نأكل الصدقة, хьуна ца хаьа тӀаккха, вай, Делан Элча, цуьнан цӀийнан нах а, цара сагӀах хӀума юуш яц аьлла. СагӀа дууш бац-кх уьш. СагӀа дууш бац уьш, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, я цуьнан цӀийнан нах а, царна мегаш дац, хьанал дац иза. Цхьаверг хуьлу-кх ша дуй хьуна, Делан Элчан цӀийнах ву ша бохуш. СагӀанашкахула волавелла лелаш. Делан Элчан цӀийнах ца хилар билгало ю и саг. Я жахӀил ву иза, я Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀийнах ца хилар ду иза. СагӀахула волавелла лелар вац Делан Элчан цӀийнан саг, صلى الله عليه وسلم. Делан Элча ца лелла, я цуьнан цӀийнан нахана мегаш дац иза, аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара хьадис далийнарг Бухари, Муслим ву-кх. Иштта Абу ХӀурайратага далийна хьадис ду-кх: أخذ الحسن بن علي تمرة. Хьасан бин Ӏалис хурма хьаэцна хилла-кх. СагӀах йолуш йолу хурма. فجعلها في فيه, шен бага йиллира кхунна цо иза. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كخ، كخ، ارم بها. ДӀакхосса иза, аьлла-кх Делан Элчано цуьнга. أما علمت أنا لا نأكل الصدقة, хьуна ца хаьа, вай сагӀах, аккхий дууш дац, сагӀа вай дууш дац, аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Хьафиз ибн Хьаджарс хӀун боху хӀинца цу хьокъехь лаьцна, фаваидаш, пайда оьцуш оцу хьадисан. فيه جواز إدخال الأطفال المساجد. Кхузахь гойтуш ду хьуна боху, маьждиге бераш леладан мегаш хилар. Маьждиге бераш леладан мегаш ду, маьждиган гӀиллакх оцу бераша лардеш далахь. وتأديبهم, оцу берашна гӀиллакх Ӏамаде, Делан Элчано ма Ӏамадара, صلى الله عليه وسلم. بما ينفعهم, оцу беран пайде хуьлуш долуш. ومنعهم, бераш юхатоха боху. مما يضرهم, оцу беран зе хуьлуш долчу хӀуманах а. Беран зе хуьлуш долчу хӀуманах юхатоха уьш боху. ومن تناول المحرمات, хьарам дерг даарх а ларде бер боху. Кхузахь сагӀа мегаш дац ма боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена, шен цӀийнан нахана. وإن كانوا غير مكلفين, 15-ра бевлла уьш бацахь а, ليتدربوا بذلك. Уьш Ӏамаде боху, приучить бе уьш боху, нийса лелар болуш уьш маьждиг чохь. Хьадис далийнарг мила ву элира вай, Бухари, Муслим ву хьадис далийна. ТӀаккха حقا боху, إنها تربية صالحة. Бакъдерг дийцича, нийса бер кхиар ду кхунна иза боху. Бер маьждиге леладар а, иза хӀуманах кхета доладелла бер дац къаьсттина, иза маьждиге леладар, и хӀун ду аьлча, нийсачу новкъа тӀехь бер кхиадар ду кхунна. والتعويد على الطاعات, бераш Ӏамадар. ТаӀвид бохург ду цаьрга привыкнуть дайтар, оцу тӀаӀаташ, АллахӀан муьтӀахь долуш долу хӀуманна тӀе цаьрга привыкать дайтар. وتنشئة على الحلال, хьанал долуш долу хӀуманна тӀе уьш кхиабар, тӀах аьлла уьш хилийта. فمن ثم, цундела цига خرج الحسن بن علي سيد من السادات. Цундела араваьлла кхунна цига, оцу маьждиге араваьлла ма ву Хьасан бин Ӏали, бусалбанех элашах цхьа эла ву кхунна боху. من سيد, то есть саййид ву иза боху, على سيد من السادات. Бусалбанийн элашех эла ву-кх иза Хьасан бин Ӏали. ТӀаккха саййида бохуш долу дош цхьаволчо хӀун олу, саййида ала мегар дуй бохуша, ала олу цхьаболчара саййид господин аьлла, господин боху, саййид боху ду-кх. И господин ала мегар дуй фаджир волуш волу сагана, тӀаккха даккхий къинош летош болчу нахана мегар дац, ширкаш деш болу, бидӀаташ деш болу, я дуй хьуна даккхий къинош летош болчарна эла ала мегаш дац ду. Бал саййид шабаб ахӀлил джанна. Кхин мила ву иза боху, бал бакъ ду-кх, эла ву-кх иза, кегийчу нехан ялсаман чуьра эла а ву-кх хьуна иза боху, маӀа ахихил Хьусайн, шен вешица, Хьусайнца. ТӀаккха матӀамун тӀаййиб мина ссигӀари. Цуьнан даар, малар хьанал долчух, цӀена долчух хилла-кх хьуна боху жима волуш дуьйна дӀа. Ва машраб тӀаййиб, малар а, ва малбас тӀаййиб, тӀедухар а цӀена долчух хилла-кх хьуна. Ва къад ахьсана ман къал, ма дика аьлла олучо ша аьлла: «Ва юншау нашиул фитьяну минна Ӏала ма кана Ӏаввадаху абуху». Кхиар-кхиарш хуьлу-кх хьуна боху кегийчу нехан тхох болчара дас Ӏаминчун тӀехь. Ӏала ма кана Ӏаввадаху абуху. Дас ша Ӏамина волчун тӀехь кхуьуш хьуна, кхуьуш верг. Дас ша Ӏаминарг валахь иза нийсачу новкъа тӀехь, тӀаккха цу тӀехь кхуьу хьуна. ЦӀацӀа дуй хьуна и шайтӀанаш тӀедоьрза, доьзал Ӏамочу хенахь Ӏилма долуш волу саг, пайхамар, Нохь-пайхамар хилла-кх, цуьнан доьзал дуьхьал ваьлла-кх цуьнан, цхьа кӀант дуьхьал ваьлла-кх цуьнан. Ша верг ма ца ваьлла цуьнан доьзал цуьнан дуьхьал. Цхьаволу доьзал Ӏеса волу, дуьхьал волу шен дена, нанна, я дуй Ӏелам саг чохь карийр ву хьуна, цуьнан доьзал ладугӀуш ца хуьлу. Цуьнан доьзал шен Ӏелам саг волуш волу дена тӀаьхьахӀоьттина ца хуьлу. Нохь-пайхамарна тӀаьхьа ма ца хӀоттара. Ишттаниг хилла нисдала там буй чохь? Дера хила там бу. Муьлххачунна тӀеӀоттадала там бу иза, АллахӀа лардойла вай цунах. وللرجل أن يختار لأولاده الأفضل والأكمل من أمر دينهم ويرشدهم إليه ويدلهم عليه. Цундела сагана тӀехь дерг хӀун ду боху, أن يختار لأولاده, шен берашна харжар, гӀолехь дерг, кхочушдерг, динехь, من أمر دينهم, нисбар уьш оцу тӀе, тӀехьажабар уьш, ويرشدهم إليه ويدلهم عليه, тӀе а хьажабар уьш, خاصة إذا وجد منهم, къаьсттина оцу доьзалхошнаха, استعدادا وقبولا لذلك. خاصة къаьсттина цуьнан карадахь оцу доьзалгахьа, кийча уьш хилар оцу хӀуманна, къобалдеш, тӀебирзина уьш хилахь. أخرج البخاري ومسلم, то есть Бухари чу далийна хьадис ду хӀара, Ӏабдулла бин Ӏумаригара, أتاني النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏабдулла бин Ӏумарс боху, Делан элча веара шена. بيت فاطمة فلم يدخل عليها. أتى النبي صلى الله عليه وسلم, бехк ма билла, шена веана ца боху. أتى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар веара боху, بيت فاطمة. ХӀусаме ФатӀимате. فلم يدخل عليها. ФатӀимат йолчу чу ца ваьлла иза. وجاء علي, веара боху, فذكرت له ذلك, ша цуьнга хьахийра боху иза. فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم قال, иза цуьнга хьахийра боху Делан элчанга: إني رأيت على بابها سترا موشيا. Шена гира боху неӀар тӀехь кхош, سترا, пардо, пардо سترا. مزخرف منقوش боху, кӀади дара-кх боху, хаза дуй хьуна, тӀехь узораш йолуш. منقوش. فقال: ما لي وللدنيا. Ша шена дуьненах хӀун до ша аьлла-кх Делан элчано, صلى الله عليه وسلم. فأتاها علي, хьавеара-кх боху Ӏела хӀинца. فذكر ذلك لها. فذكر, хьахийра-кх хьуна боху Ӏелас шега пайхамарс хьахийнарг. فقالت, цо элира-кх боху: ليأمرني فيه بما شاء. Омар дойла-кх цо шега шен луучунна царна аьлла. قال: ترسلني به إلى فلان. ترسلني, хӀинца неӀар хьалха кхин а пардо а хилча, излишество йина-кх пайхамарс, صلى الله عليه وسلم, цу заман чохь. Сов лаьрра-кх цо иза. ترسلني به, цуьнца царна вахийтар-кх хьуна ша боху, إلى فلان, хьенех волчуьнга. أهل بيت, цхьа цӀа дара-кх хьуна боху, فيهم حاجة, цаьрга хьашт дара-кх хьуна боху оцу кӀадин. Оцу кӀадин хьашт дара, тӀаккха иза а эцна вахийтина Делан элчанна, صلى الله عليه وسلم, асхьаб. ТӀаккха ФатӀимат, цуьнан йоӀ кхетта-кх исраф дар нийса доций. ТӀаккха кхуза хьадисангахь гуш дерг хӀун ду вайна? Уммата цу заман чохь кӀеззиг долчунна царна кхачам беш хилла, исрафаш деш ца хилла, цундела Дала уммата толам белла умматана. Цхьа бахьанах бахьана ду иза. Яа-мангахь сов ца бийлар, тӀедогӀаргахь сов ца бийлар, хӀумангахь сов ца бийлар шайн ма хуьлу, эр ду-кх вай, цу заман чохь хилла йолу средняя умеренность эр ду-кх вай, и хилар. Роскошество магош ца хилла-кх цо шайна, я шен асхьабашна, я шен гергарчарна, шен чуьрчарна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магош ца хилла-кх иза. Хьашт долчунна дӀало аьлла-кх. وفي الصحيحين, Сахьихьайн Бухари, Муслим далийна хьадис ду-кх Ӏелига, радияллаху Ӏанху, أن فاطمة اشتكت ما تلقى من الرحى في يدها. ФатӀимата, цо дуй хьуна, жаловаться дина-кх шен дега, шен цӀийнан дега, шен дега жаловаться дина-кх. Иза ахьар деш эр ду-кх вай, я дуй хьуна, кӀа оцучу хенахьа, кӀа-м ца хилла церан дуй хьуна, мукх оцучу хенахьа, цара хӀун деш хилла, ши тӀулг дуй хьуна хьовзуш хилла-кх ФатӀимаца, Делан Элчан йоӀ ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьийзуш, и даккхий, и тӀулгаш хьийза а деш, оцу буьртигашах дуй хьуна дам деш хилла-кх цо. И дам деш, къахьоьгуш, бала хьоьгуш хилла-кх цо, куьйгаш тӀе мозолаш еш хилла цуьнан. اشتكت, иштта жаловаться дина-кх цо Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, في يدها. وأتى النبي صلى الله عليه وسلم صبي. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валийна хилла-кх тӀаккха лайшах цхьа лай, то есть плене лаьцна, белхалош бу-кх уьш хӀинца, плене лаьцна цхьана хенахьа, цу хенахь плененеш хилла-кх нехан. Персаш лелош хилла, римлянаш лелош хилла, грекаш лелош хилла, иштта хьадогӀуш хилла иза. Иштта бусалба нахана тӀе а кхаьчча, цу заман чохьа пленение йичахьа, болх боцуш хилла цу нахе дон. Лайша уьш боькъуш хилла-кх шайна юккъехь дуьйна, как трофей. فانطلقت فلم تجد. فانطلقت, ша дӀавахара-кх, فلم تجده, цуьнга кара ца вира хьуна иза баха. ولقيت عائشة. Шена дуьхьал кхеттарг мила яра боху, Ӏаишат яра-кх. فأخبرتها, ша хаийтира цуьнга боху. فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته عائشة. Делан Элча веанчу хенахьа Ӏаишатига ма хаийтиний, Делан Элча хьавеанчу хенахьа Ӏаишаца хаийтина-кх иза. Ӏаиша Делан Элчан зуда ю. А цуьнан йоӀ ФатӀимат бала хьоьгуш ю-кх, болх бан саг воцуш чохь. ХӀинца эр ду-кх вай, автомат машен ю, хьалха дуй хьуна лай хилла и хӀумаш юьтуш верг. Эр ду-кх вай, печка дуй хьуна тахана пеш ю, пӀелг тӀе ма таӀийна болх беш. Хьалха дуй хьуна лай хилла оцунах ответственный. Яа еш верг, дечиг доккхуш верг, цӀе латош верг, масалан, дуй хьуна, кхидолу белхаш лайнаш деш хилла-кх уьш. ТӀаккха Ӏаишата и волччуьнга хьавеанчу хенахь пайхамара, بمجيء فاطمة, Ӏаишаца хаийтина-кх, ФатӀимат еънера аьлла, إليها, ша йолччуьнга, Ӏаишат йолччуьнга еънера-кх ФатӀимат. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلينا. Делан Элча веара-кх шена боху, шаьш долччуьнга. وقد أخذنا مضاجعنا. Шаьш дӀатевжира боху. فذهبنا نقوم. ТӀаккха шаьш хьалагӀоьттура боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: على مكانكما. Шайн меттахь совца Ӏад аьлла, хьа ма гӀитта аьлла. فقعد بيننا, шайна юккъе охьахиира-кх боху Делан Элча, حتى وجدت برد قدميه على صدري. Шена карийра-кх боху برد قدميه. برد قدميه, цуьнан шина кога тӀаккха шело карийра-кх боху على صدري. Айя, оцу шина кога тӀехула дуй хьуна лекхахьа аура, кога шийла дара-кх хьуна цуьнан боху. قال، ثم قال, хӀун аьлла цо: ألا أعلمكما خيرا مما سألتما؟ ХӀинца хӀун дуьйцуш бу уьш? Делан Элча охьахиъначу хенахь царна юккъе, Делан Элчанга лай воьхуш бу-кх, болх бан саг лоьхуш ву-кх, ФатӀиматан чохь дуй хьуна гӀо дан. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, Делан Элчано хӀун аьлла, ша шуьга алий аьлла, гӀолехь дерг цул а: إذ أخذتما مضاجعكما أن تكبرا الله, аша шаьш дийша охьадижинчу хенахь, аша хӀун дай аьлла, Аллаху акбар ала аьлла, 34 дуза. 300, то есть 34 раза. وتسبحا 33. СубхьаналлахӀ ала боху 33 раза. 33. وتحمدا 33. АлхьамдулиллахӀ ала иштта 33. فهو خير لكما من خادم. Лайнал гӀолехь ду шуна аьлла-кх Делан Элчано цаьрга дуй хьуна. ТӀаккха Делан Элчан йоӀа болх беш хилла. Шен цӀийнан дена шена пхьор кечйеш, яам кечйеш. ТӀаккха дика ду, хӀинца тахана цхьаболу нах боху. Цара хӀун олу оцу наха дуй хьуна? Болх бар тӀехь дац зудчун олу. ШафиӀи мазхӀабехь иштта цхьа деана хӀума ду олий, мнение ю олий. Яра болх беш ма хилла тӀаккха ФатӀимат дуй хьуна, галъелла хилла те Делан Элчан йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха зудчун тӀехь дац бохуш лаьттачехьа, шена тӀехь дерг кхочушдеш хилла ФатӀимат. ТӀаккха цхьа мнение хьаэций, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударша, цуьнан йоӀа лелош дерг Ӏаддитара, иза Ӏосалла ца хеташ хӀума ду. Шайн майрачо бохург ца дар ду, майрачо бохург ца дар Ӏосалла ца хета ду. Иштта дуккха ши феминисткаш, царах ду, тарбала гӀерташ, галбовла гӀерташ болу зударша лелош карзахбевлла, тӀаккха шайн Дала делла ниӀмат лар ца деш болу церан хьал ду. Иштта боьршане ма-хиллара хьал, Дала делла долу ниӀмат хӀусамнаной лар ца беш болу. Церан хьал ду лар ца беш. Вукхеран хьал ду галбевлла ду шайн Дала делла долу ниӀмат лар ца беш. Иштта кхуза «فهو خير لكما», гӀолехь ма ду шуна аьлла кхуза хьадисангахьа, лай хуьлучул шуна чохь дуй хьуна. Лай чохь хилча, и лай ларо а ма веза кхин. И лай кхаба а ма веза. ТӀаккха кхин а ду, обязаш ма ю оцу лайна хьалха а ду хьуна оцу эле. «الأبناء وسائر الآداب الإسلامية» бохуш йолу тема ю хӀинца. Жима ю хӀара, делахь а ду хьуна, хьахийр ю вай. «وليؤدب الأب», бах, оцу дас ду хьуна кхин а дойла шен бераш, дега бан уггаре хьалха, цул тӀаьхьа нана а ю. Нана дуьхьал яьлчахь, нанас дас бохург деш ца хилча, оцу бераша дас бохург ца до. И бераш дуьхьал довлара дена а, нанна а дукха долу, дукха болу бехк ненан бу. Уггаре хьалха оцу нанас жима болчу дуьйна дахьа, и бераш кегий болчу дуьйна дахьа, дуьхьал яла Ӏаминехьа, и бераш талхийнарг уггаре хьалха нана ю. Ненан бехк хуьлуш бу иза. ХӀунда аьлча цо чохь масал гайтина, дега ла ца дугӀуш, дуьхьал довла мегаш хилар аьлла. ТӀаккха оцу ненан бехк бу иза, дас де бохург ца дар ду. И да дуй хьуна мел чӀогӀа вон хилча, цхьаболу наноша оцу шайн дега дуй хьуна болу, шайн майрачуьнга болуш болу лераманна, оцу майрачуха бер озадалийта Ӏамийча хилча оцу нанаса, и да мел чӀогӀа Ӏеса хилча, и бераш гӀиллакх, гӀуллакх дина долуш хьалакхуьу. Оцу нанас дуй хьуна чу дилла иза. ХӀунда аьлча нана дукхаерг бераца хуьлуш ю. 75% где-то эр ду-кх вай. Дукхаерг нана бераца хуьлуш ю, ткъа нанас чу дуьллуш ду оцу берана. Нийса дерг чу дуьллуш ду, галдаьлларг чу дуьллуш ду. Цундела ларлойла шу лартӀехь йоцуш йолу наной бала бар. Я дуй хьуна лартӀехь боцуш болу нах царна гергарло леладарна шайн зударш, нанош. ЛартӀехь боцуш болу зударш царна церан гергарло лелош хилча, оцу зударша талхабо и наной, и зударий. Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара: «من خبب امرأة على زوجها». Майрачун дуьхьал яьккхинехь зуда, шен цӀийнден дуьхьал яьккхинехь цхьамма шен умматах вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я лай шен элан дуьхьал ваьккхинехь аьлла хьадисангахь хьахийна ду-кх. ТӀаккха вайн кхуза хӀун го? Лай дуьхьал воккхуш хуьлу, зуда дуьхьал йоккхуш хуьлу. Дас-нанас дуьхьал яккха там бу, марзхоша дуьхьал яккха там бу, тӀаккха цуьнан цӀийнан наха а, зудчун цӀийнан наха дуьхьал яккха там бу и зуда. И зуда дуьхьал яьккхичахь оцу майрачунна, зуда талхийна ца Ӏаш оцу наха и бераш а талхадо. ТӀаккха олу: «Разобщение общества, доьзалш бухуш бу вай». Бухар бацара дуй хьуна шу Ӏад Ӏийнехьара, шайн гӀуллакх доцург ца кхийча ду. Марзхошка баха вай, тӀаккха тунцхошка баха вай. Шайн марзхош, тунцхош Ӏад Ӏийнехьара и доьзал ларбайта хиънехьара царна, цара и доьзал хӀаллакбийр бацара. Дала, Делан Элчано бохучун муьтӀахь хиларна кхайкха безаш ма бу и доьзал. ТӀаккха Дала, Делан Элчано ФатӀимаца лелийнарг лелор ма ду дуй хьуна, къахьоьгур ма ду цо. Шена, шен майрачунна дуй хьуна, чохь пхьор кечйеш, даар кечйеш. Феминисткаш ладугӀур ма дац дуй хьуна. Я интернет чохь шайна дезарг лоьхуш берш буй, цаьрга ладугӀур ма дац. Да, ШафиӀи мазхӀабехь цхьа мнение ю аьлла. Зудчо бер дичхьана ша дерг майрачо дан деза аьлла. И ШафиӀи мазхӀаб нохчашна юккъехь лелаш ма дац. Кавказехь лелаш ма дац. Ливехь лелаш дац шуна иза. Кхин йолчу цхьайолу пачхьалкхашкахь лелаш дац шуна иза Ӏарбошна юккъехь. Ас бохург ду, и мнение лелаш яц аьлла воллу со шуьга. Цхьаволчо мнение хьа а оьций, доьзал бохабо. Масала, мазхӀабагахь цхьа ши мнение ю Ӏеламнехан. Тухий доьзал бохабо цара. Бетта Ӏадат долуш, цӀена йоцуш зуда йитина хилчахь, цхьамма дуй хьуна, йитина лоруш ю баха. Цхьа мнение, кхаа мазхӀабехь. Вукху мазхӀабехь кхин а бу уьш Ӏеламнах, хьадисоведаш олу царах. Цара дуй хьуна, цӀена йоцуш зуда йитина хилчахь, зуда йитина лоруш дац, бидӀати развод ду иза баха. Ши мнение хила Ӏеламнехан, ахӀлу сунна болчийн. Ахь и аьлчахьа, кхузахь и мнени лелаш яц боху. И мнени кхуза лелаш яц. Шена оьшучу хенахь мнени дехьа а кхоссавелла, шена оьшучу хенахь. Цо шен доьзал ларам бийр бу хьуна, шена оьшучу хенахь. ХьаьжцӀа цӀа бахчахьа, ламаз калдаккха дог ца догӀий, оцу сахьат юй, оцу площадь, КаӀба йолчу. ДегӀан мазхӀабе дехьадевли вай олий, дехьабовлий, шайн мнени Ӏад юьтий, ай, шайн мазхӀаб, шайн мнени Ӏад юьтий, дегӀан мазхӀабе дехьабовлу уьш, хьаьжцӀа цӀа бахча. Ламаз калдаккха дог ца догӀий, хьарамехь, цига йоккха круг ма яй, цига дӀа а бахана ламаз эца ма дезий. Оцу метта мнени хийца мега царна. Иштта дуй хьуна, семья йохар хьокъехь тӀехьа, семья йохар, доьзал бохар хьокъехь тӀехьа, оцу хьокъехьа дехьабовла мегаш дац царна. И мегаш ца хилчахьа, и мегаш ца хилча, Ӏеламнаха эр а дацара шуна. Основи зуди майри хилар ду элира кхой шуьга изначально. Основи зуди майри хилар ду, 100% доказательство хила еза ялийна. Мнениш царний, бекхамаш царний Ӏеламнеха доьзал ма бобе. Иштта мнениш царний боху ма бара. Мнениш царний цӀий Ӏанийна нах. Мнениш царний. Мнениш царний цӀена долуш долу хи дуй хьуна боьха ду бохуш лелаш нах бу. ЦӀена долуш долу хи. 100% цӀена ма ду иза. Кхаа хӀуманна царний бен хийцалуш ма дац. Ай, бос, нажас чу ваьжна ду. Бос, я чам, я хьожа ду, хийцало-кх. ТӀаккха нажас хуьлу иза. Мнени царний вай дийцчахьа, оцу мнени царний дуй хьуна, хи а дуй хьуна бехдийр ду цара, дууш долу даар а хьарам дийр ду цара, тӀедухуш долу духар а хьарам дийр ду цара мнениш царний. 100% Дала цӀена ду бах, ша долу духарш, الأصل في الأشياء الإباحة аьлла, шарӀан правило ю. الأصل في المياه الطهارة аьлла, основе хи цӀена ду. ТӀедухуш долу духар цӀена ду в основе. В основе зуди майри хилар ду, البقاء ما كان على ما كان. Зуди майри хилар ду и шиъ. 100% ца хилча. ТӀаккха иштта дуй хьуна, Аллаху аӀлам, Аллах гӀолехь хууш ву. Цундела шайн доьзалш ларбе, мнениш царний доьзалш боху ма бе. وليؤدب الأب, кхузахь боху кхинца, الأبناء وسائر الآداب الإسلامية, бераша, кхидолу гӀиллакхаш бусалба динехь долуш долу. Кхин а дойла-кх оцу дас дуй хьуна шен бераш, кхидолу гӀиллакхаш царний бусалба дин. وما فيها من الأخلاق السامية, лекхара долуш долу гӀиллакхаш царний. Эхь хетар хӀун ду Ӏамаде царна. ТӀаккха зудчун эхь хетар, боьрша стагана хьалха эхь хета дезаш ю зуда. Шен цӀийнан да валахь даже. Шен цӀийнан да валахь. Шен бехкамаш бу цига, цӀийнан деца, майрачун царна йолуш юкъаметтиг. Эхь хета дезаш ю-кх иза. Боьрша стаг хилча, эхь хета дезаш ю и зуда. Иштта воккхачун хьалха эхь хета дезаш ву жима верг. Амма воккха верг дозанал дехьа волуш хилча, эхь хета ца деза. И зудчун дозанал дехьа волуш хилча боьрша стаг эхь хета ца деза оцу зудчунна. И зуда нагахь санна эхь хетта, шарӀан дозанал дехьа болуш уьш балахьа, зуда хуьлийла иза, жима верг хуьлийла иза, воккхачуьнга дӀаала деза хаза-мерза, кӀеда. Ванах, воккха стаг, ваша, иштта дац хьуна вай динехь, вай дин дац хьуна аьлла, дӀаала деза воккхачуьнга жимачо, жимачунна хууш далахь, хаза кӀеда, мерза, хаза ду. ТӀаккха гӀиллакхах вон а ца вуш, эхь хета деза боху вай, гӀиллакх лардан деза. من الأخلاق السامية, лекхал гӀиллакхаш ларде боху, رفيعة долуш ду. كآداب الطعام, яа маар гӀиллакхаш санна, малар, والشراب واللباس, дууш дерг, молуш дерг, тӀедухуш дерг, цуьнца долуш долу гӀиллакхаш санна, وصدق الحديث, бакълер санна, والوفاء, тешаме хилар санна, делла долу дош кхочушдеш, елла йолу чӀагӀо кхочушъеш, بالوعد, йиллина йолу хан ларъеш, والشجاعة, майра хиларца, والكرم, комаьрша хиларца, майра, комаьрша, делла долу дош а, хан а ларъеш. Уьш хӀун ду? Лекхара гӀиллакхаш ду уьш. Хан лар ца яра, иза сийсазлух ду иза. Ахь нехан хан ю ахь, хан а юьллу сагана, хӀокху хенахь вовшахкхетар ду вай олий, цхьа сахьт, ши сахьт хьан ца вогӀуш ду хьуна, нехан хан ма яа ду. Нехан рицкъаш ду уьш. Нехан хан, нехан дахар ду иза. Ахь йиллинехь хан ларъе. Хьо вицвелла валахь, вицвелла, бехк ма билла, къинтӀе довла ала. КъинтӀе баха и нах ду. Цундела бакъле къамелехь, гӀиллакх ларде, гӀиллакх лекхара хӀума ду, бусалба динах лекхара хӀума ду иза. Ӏакъидат, Дела цхьаъ вар, цул тӀаьхьа гӀиллакх ду. من الأخلاق السامية аьлча, رفيعة, лекхара гӀиллакхаш а дуьйцуш. ТӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, من آداب الطعام, тӀаккха гӀиллакхаш, яа маарехьа долуш долу гӀиллакхаш, лардан дезаш долу гӀиллакхаш. Вай ма-аллара, воккхачуьнца долуш долу гӀиллакх вай лардан дезаш ду. ХӀинца шайн делахь хаттарш дийр ду аша, بارك الله فيكم.